Televidentenan, nos ta interrumpí e programacion regular pa un informacion di ultimo ora y esaki ta relaciona cu un caso tragico cu a sosode na Cerro Patrishi. Pasa di 5 ora tardi a tende informacion cu na Cerro Patrishi auto lo a trapa un criatura di 1 pa 2 aña. Esey ta e prome melding cu a drenta. Unidadnan policial cu a yega na e sitio mesora a cuminsa e prome agentenan cu a yega. Intencion tabata di gara e mucha y bay cune hospital pasobra e no ta reacciona. A prefera e ora y finalmente instruccion a wordo duna pa e keda y nan pendiente ambulans cu tabata cerca caba e momento ey. Na momento cu ambulans a yega paramediconan a cuminsa traha cu e criatura y mesora hinke den ambulans unda nan a bay cu urgencia pa hospital. Na yegada mucho no por a wordo haci. Aki ta trata di Garshon Rosa, criatura cu a nace dia 12 di november 2015. Awe djasabra 12 di november e criatura ta haci un aña di edad. Na momento cu esey a sucede, naturalmente investigacion a cuminsa mesora na e sitio. A detene e chofer di e auto aki. E, segun mi por a comprende, momento cu e tata di e mucha, cu ta amigo di e chofer di e auto aki, na momento cu el a baha e criatura pone riba caminda, un of otro motibo, chofer di e auto aki lo a reverse, a pasa riba e criatura inconcientemente. E no tabata sa cu e mucha ta tras dje auto. Aki bounan tabata un situacion hopi fastioso. A detene e chofer, pero e no ta bebi. A lo sopla cero, pues e no ta bebe alcohol. Investigacion ta sigui. Fiscal a duna ordo pa confisca e auto, confisca e curpa di e criatura di un aña pa asina investigacion por sigui. Na e sitio, cuerpo tecnico di polis, polis di trafico, specialista di trafico, tur a presenta na e sitio aki pa asina haci un investigacion. Nos a combersa cu Liliana Rasmijn, vocero di cuerpo policial. E tabata presente. Esaki ta loke el a conta nos na momento cu e tabata na e sitio na Cerro Patrishi 252F. Sí, pa mas o menos 5 ora y 20 un melde ta drenta via di central cu via ambulance cu nan ta bezig na un auto lo mester a atropeya un mucha di un aña. Ta asina cu na yegada di e patruya mas o menos pa 5 ora y mei inderdat ta bin topa cu e criatura riba caminda na unda cu esnan. E polis ku a yega einan a kuminsá ku reanimarsi. Ambulans a yega tambe n'e sitio un par di minüt despues i nan unda kabai ku e mucha inmediatamente hospital. Polis a logra habri kaminda, tur kaminda pa yega as mas posibel, mas lihé ku ta posibel, sòri, pero lamentabelmente pa diesshete 55. Arends ta konstatá morto di Garson Jayron Tyrick Rosa, nasí dia 12 di novèmber 2015. Bibá na Sero Patrishi, 252 F. Ta asina ku awe e mucha aki lo mester hasi un aña. Nos di Kuerpo Polisial ta manda un palabra di hopi forsa pa e famia. Mi por añadí tambe ku e shòfer a wòrdu getèst di biaha, el a supla sero i na unda ku pa e investigashon a detené i a hib'é warda tambe. Tin algun indikashon kiko por a pasa? Wak tin hopi storia awoki, awoki mal ni boso ta wak caba polis tey, di specialista di trafico nan tey, na unda cu nan ta bay ta haci e investigacion pa sa en berdad kico por a pasa, con pakico e mucha tawata riba caminda, kico por a pasa. Na prome inicio ta bisa cu e auto lo mester a reverse, pero nos no sa. Dus miho nos wara investigacion sali na cla anto wak kico en berdad ta pasa. Esaki ta pues palabranan di Liliana Rasmijn, ku ta bosero di Kuerpo Polisial. E tin piket i ta trese informashonnan pa e komunidat di Aruba. Sigur un notisia tristu ku a sera nos djasabra mirando ku un kriatura inosente, un angel, ta fayesé. Garshon Rosa hasi un aña awe i ta pèrdè su bida. Di parti di nos tambe. Hopi forsa na e famia, kondolensia i ku Dios tum'é den su reino. Slachtofferhulp a bai hospital pa atendé ku e famia. Aki na e sitio na dos okashon ambulans mester a bin, pasobra na dos diferente okashon hendenan a bira malu pa motibu di e informashon ku a drenta ku e kriatura a fayesé. A hasi tur esfuerso, polisnan a reanimá pa mira si por logra skapa su bida. Hospital, paramedikonan na kaminda. Ku yudansa di polis a logra yega rápido, a sera kaminda ku outo di polis, a habri kaminda pa tráfiko, pa e ambulans yega lihé, pero na yegada dòkternan no por a hasi mashá pa skapa bida di Garshon Rosa. Nos a keda pendiente pa kualke otro informe ku por drenta na kualke momento atraves di señalnan di Telearuba Kanal 13. Ku kamarógrafo Ricky Quandes, Nelson Andrade pa Telenoticia.